Nō te ahiahi nei pānuitia ai e te Pirimia ngā kōiriiri mō te āhua o tō tātou noho e ai ki ngā here o te Pae Mataara Taumata Tuatoru. Hei tā Jacinda Ardern ko te nuinga o ngā here o te Pae Mataara Taumata Tuawhā ka ū tonu, pērā i ngā tikanga akuaku me ngā tikanga noho tawhiti. Engari ka āhei te tangata ki te paku whakawhānui ake i tōna pā tūwatawata, arā, i tōna mirumiru. Kei a Eruera Rerekura ngā whakamahuki mō te rite rānei o ngā hapori Māori ki te whai i ngā tikanga hou o te wā, Eru. Āe rānei, kāre rānei, me heke tātou ki te pae taumata mataara tuatoru, ā, koirā te pātai i ui ai au ki te Tumu Whakarae o te Ratonga Whānau Ora o Kahungunu ki Pōneke, hei tāna kei te whakaae ia ki te tūnga whakatūpato a te Pirimia. Ko te nuinga o ngā tikanga o te pae mataara tuawhā kāre e tino rerekētanga ki tērā o te pae tuatoru. We will step down to level 3 in a way that is consistent with our goal to eliminate Covid-19 in New Zealand. The last thing we want to do when moving levels is give away the gains that we have won in lockdown. Ki te eke tātou ki te pae mataara tuatoru, Tōna tikanga, ka mōio tātou me e mea kei runga tātou i te ura i tika ei tā te Pirimia. That is why I recently described level 3 as the waiting room or something like a recovery room. We have to wait and see if what we have done has worked. After a while, if we don't show further signs of illness, we can go back to a life that is a bit more normal, which is what alert level 2 really starts to feel like. Kei te whakaae te Tumu Whakarae o Te Ratonga Whānau Ora o Kahungunu ki Pōneke ki ngā tohutohu a te Pirimia. What's most important for us as Māori is to, is our whakapapa and we must um, have that in the forefront of everything that we do. Our kaumātua are, are extremely vulnerable um, and as you know the uh, the complex cases of um, health that already exist in Māori whānau also make us vulnerable. Hei tāna, me whai ako ngā whānau ki ngā tikanga au me e mea ka whakarae ake tō rātou mirumiru. At level 3, you can expand your bubble a small amount. If you have a caregiver that you need in your life, children who might be in a shared care arrangement, a de facto partner who is caring for others, or you're a single person who wants the company of a sibling, for example, you can extend your bubble. As a Māori provider, we need to continually work hard at a level 4 lens to ensure that they are educated and, and understand what that looks like. Nō reira me maumahara hoki tātou ko tētehi o ngā āhuatanga i raro i te pae mataara tuatoru, 10 tangata te tokomaha mō ngā ui pērā i te tangihanga. Ā, ka mōhio tātou i tērā wiki e tū mai nei mehemea ka panonitia rānei te pae mataara ki te taumata tuatoru o Rini. Eru, tēnā rawa atu koe.